Tuisan chan zongah Bawipa nih damnak lunglawmnak ni thiang sunglawi zanglei chan zongah an kan phanter Bawipa mi ka thangṭhat. Cucaah cun mah tuah khawhmi a si lo caah Pathian nih a kan zangfahnak le a kan dawhnak caah a si ti kha hmasa ah chim kan duh. Cucaah cun nifate kan nunnak caah hin raldohnak le ngaihchiatnak le a um lengmang kan saduhthahnak a tling lo si ahcun kan thinlung kan i nuam kho lo. Vawlei ah hin te khua tlong leng mi kan si caah cuzan caan ah ka hawikom dawt vialte Pathian min le thazaang la ṭi hna usih ti chin ka duhmi cu Timote Timote kunin ha relna a ngan pali in pakhat in pariat tiang ah chin tlawmpal thazaang pe kan duh. Cucu zeidah a si ti si ahcun Timote cu tlangval note a si i Pathian bia a rawm tuk. Pathian bia thazaang a ngei tuk. Cucaah cun kanmah zong Pathian dawhnak a theih cangmi fanu fapa hawikom dawh vialte hna zongah hin zei ruangah dah Pathian bia hi kan rum kho lo, Pathian bia hi kan ngeih kho lo. Cucaah cun kan nunnak ngaimi cun nu le pa nih sualnak hin sualnak tuah ah hin hohmanh nih an kan duh piak lo. Cucaah cun sualnak tuah hi nu le pa zong nih an kan chim bal lo, an kan cawnpiak bak lo. A kan cawnpiak bal lo, a kan chim bal lo. Cu nu le pa nih fale hi ṭhang hna seh, mi hngal hna seh, fim dangdang ṭhang hna, ṭhan hna le ṭhang hna seh ti an kan duh piak. Natein cucu cawnpiak bal lomi sualnak kha kanmah rik lo in kan i thawh. Cucaah cun zeidah chim ka duh ti si ahcun zei ruangah dah sualnak hi ahohmanh nih cawnpiak bak lomi nih hitu tiang sualnak hi kan tuah khawh. Nifatin te Pathian nih cawnpiakmi nu le pa nih cawnpiakmi zei ruangah dah dingfenak Bawipa a ṭhan ai kan tuah kho lo timi tuzan caan ah kan nunnak a um ngai. Atu ni chan sungah Pathian bia kan luh hlan te chin ka duhmi cu a chia cu Facebook kan tong tuk ruangah hi unau hi kan i chung kho lo. A cuan cangah hawikom dah i len kan i len innchung ah kan i len unau kan i tong. Unau kan i tong mak hi a tha te bia kan i ruat duk lo mi a kan loter. Phone kan tong bu tein zeihmanh rel lo bu tein bia kan i chung ti ke a duh hi ka duh hrimhrim hna lo. Cucaah cun ka u le ka no hna ka u le ka no a zing bak mi kan chungkhar kan biaruahnak bia leinak kan ngeih dia hin phone a tong bu tein bia a kan chong si si da lung ka duh lo. Zei ruangah dah a nau ka sinak zei ah ka rel lo timi ka loter. A u ka sinak zei ah ka rel ka loter. Zei ruang cu chin ka duh cu si ahcun kan nunnak ah hi nu le pa nih Pathian nih cawnpiak lomi a kar thluahmah cang. Cucaah cun tuzan caan ah Pathian le thazaang ah pe kan duhmi cu nangmah ta Pathian bia hi na nunnak i na keng taktak maw timi ti kha chin ka duh. A pakhat ah chin ka duhmi cu Timote cu tlangval note a si caah Paul nih bia a cahmi cu a ngan pathum hna Timote kuat hna a ngan pathum pathum pahra hna bia a cah hna a tuahmi cu nangmah cu tlangval note na si caah mirung miliang mithiang hmai ah thawngṭha bia a phuang ding tli zuan ah tling tling la in te in Pathian mi a phuan duh na si caah zei hi dah an ta chun ah na lah lengmang lai a ti si ahcun kan remi kan theih lengmang mi hleiruna ah kha a si. Hleiruna kha zeitin dah a ti si ahcun Cathiang hi a dihlak in Pathian nih thlaw a chawh hnawhmi a si i biatak cawnpiak hna caah le palhnak cawnpiak hna caah alnak caah le palmi remnak caah le ding tein nun ding cawnpiak hna caah a ṭhahnemmi a si a ti. Cucaah cun Paul nih Timote kha caah a kuat tiah nangmah cung a dang le mifim mithiang mi sangah thlarau le leng siseh cucaah cun mi nih nangmah an teitu nangmah an zuamtu minung tampi um an selaw nangmah cu Pathian. Pathian a bia kha na la lai na tei hna lai ti kha a ra ti hna. Okay, cuti si ahcun Pathian bia chim ka duhmi chungah kan lu cang hna lai. A ngan a ngan pali rehna pakhat ah Pathian hmai le minung hmai ah a nungmi he an i thimmi he biaceihtu ding Khrih Jesuh hmai ah fapi in kan nawl. Cun a ra lainak le a pennak in kan nawh fawn. Hika zeitin kan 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 hmuh si ahcun Pathian hmai le mi vialte a nungmi he a thimi he biaceihtu dingah Khrih Jesuh Khrih Jesuh hmai ah fapi in kan naw a ti. Cucaah cun Paul nih Timote tlangval note a si caah Khrih a ralnak le Khrih zumlotu zumlotu he a ralnak khan nangmah cu Pathian bia ruang khan fapi thazaang a pek. Acun a tanglei ah kan van zoh chan a re in ka rel lo lai. A tanglei kan cun pahnihnak phung kha na ching hna a can a rel lo zung ah a rel lo zung a ching hna ar a herh ahcun ar hna chinghring a herh ahcun chinghring hna a naw in naw a herh ahcun naw hna law lungsau thingfawl te in cawnpiak hna cawnpiaknak a manmi cawnpiaknak a manmi kha mi nih an hngalh duh lo in anmah duh anmah duhnak tu kha an zulh i an zulh an zulh i amah an theih duhmi chimtu ding cawnpiaktu kha cawnpiaktu hna lah ah an cang ah an phanh lai. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha a ngaih duh deuh lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeicah tiah zeicantiah poah ah dai tein khua khualu khuataw tiang khualu khuataw te khat tein na um kho. Harnak harnak kha in khawh i zuam. Thawngṭha kalter kha fapi in i zuam. Pathian nih a Pathian nih an kawh cia bang riang riang vialte kha i ṭuan. Kei tu cu raithawinak biatheng cungah an kan chiah cang in a phang cang i hi vawlei cu nunnak in kan chuah tak cang lai caah a phang cang. Tlizuan ah kha na ṭha a dih ungnak in i chuah cang. A dong tiang khikhi in na tlih cang. Zumnak fete in zumnak fete in ka tlaih zungzal atu cu teingnak lasong kha tawn tiang ka tha tein um ko. Harnak kha in i zuam. Thawngṭha bia kha kalter kha fapi i zuam. Pathian nih an kawh ciami rian kha i ṭuan ko a ra ti. Tuzan caan ah ka hawikom dawt vialte hna, kan innchungkhar ah hin Pathian leng thang seh ti na duh maw? Kan innchungkhar hi Pathian biang nuam seh ti na duh maw? Nai duh a si sia cun na tong ṭhangmi kha a lian na tong ṭhangmi kha zeidah na tong cu kan thei na lo. Zeidah na tong cu kan thei na lo ti zeidah na duh cu kan thei lo na lo. Na te a tam dia cu nu le va nu le va fale nu le pa man hi a kan chawnter duh lomi a kan bia mai ṭha lungruahnak bia a kan chawnter duh lomi cu phone a si. Cucu a si cu phone cu innchungkhar ah nan i hruai te a si sia ahcun atu ni caan a hram thaw ka rat si man tu tein unau man hawikom daw te man bia kan i ruah lio phone tong bu te bia a kan chawng a si sia ahcun keimah hi u ka si na no ka si na zei ah ka rel lo ti ka ruah tiah hi bia ka chim duh lo ka lung a fak. Zei ruangah dah cucu ka si sia cu cucu chungkhar cu innchungkhar cu a nuam kho ti lo. Cucaah cu Timote cu nangmah cu Pathian bia a kengtu na si caah na Khrihfabu na innchungkhar na khua le na ram ah hi a can a reng a rel lo zongah khualu le khuataw te nangmah cu Pathian bia le ai tlinak le ai a tlingmi tling lah tein Pathian a phuantu na si a ti. Paul nih thazaang a pehnak a si. Cucaah cun kan innchungkhar hna zongah hin Pathian bia phuang hna seh, Pathian bia um hna seh ti kan duh si ahcun kan unau ruang kan fale te hna nih Pathian bia hi i suai ne hna si law ti ka saduhthahnak a si. Atu ding ca zong nupi kan va ngei rih lo cun nupi va ngei ning seh law zangfa zing a zing fatin te hi Pathian bia hi nazi pakhat te tu i suai na san i chin ti na sin kan saduhthah mi ter a si. Natein nupi kan van ngei tiah zeidah ka lo la ti ka thei ve lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu kan duhnak hi kanmah kan duhmi si lo, Bawipa nih an kan duhter mi a si ti te ka zumh ko. Cucaah cun parunnak ah kan chih si ahcun kei tu cu raithawinak Kei tu cu raithawinak biatheng cungah ing an kan chia cang ing a phang cang. Hi vawlei cung nunnak hi ka chuahtak cang hlah a rak ti. Cucaah cun Paul nih keimah cu raithawinak thihnak ah khan ka ra phang cang i vawlei hi ka ra chuah ka ra chuah tak cang hna lai ti kha Paul nih Timote tlangval note kha thazang a rak pe. Cucaah pasarih hna kan zoh kan zoh si tlizuahnak ah kha ka tha a dih ungnak in ka chuah cang. A dong tiang a dong tiang khi khi a dong tiang tling la tein ka ka tli cang. Zumnak le fete kha ka tlaih zungzal cang a rak ti. Cucaah cun keimah cu tli zuamnak lei ah khan Pathian bia lei ah khan tling lah tein ka ra tli cang. Pathian bia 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 kha fe tein ka ra tlaih zungzal. Atu cu ka thin raithawinak cang ka phang cang ee a ra ti. Cucaah cun nangmah zong hi Pathian bia a kengtu na si caah Pathian bia a phuantu na si caah nifate na nunnak caah hi na thawngṭha na chingnak Pathian bia na chingnak hi bia a ṭhalomi tampi a ra lai caah Pathian a bia chungah hin feh tein ra dir law Pathian bia hi ra kal te law Pathian bia hi ra kau te law ti kha thazang tata a pe. Okay, cuti kan chim si ahcun kanmah kan innchungkhar kan family kan innchungkhar dah kan i zoh lai si ahcun kan nu le kan pa nih a kan cami kan nu le kan pa nih bia a kan chimmi hi atu ni ca zongah kan nunnak a ngaimi cu ka nu ka ka nu le ka pa ka zoh ka pa hi Pathian dawhnak ka hlang deuh mi si ka pa nih Pathian bia hi Pathian dawhnak kana thelan Pathian bia ka hai ka ning a rat chim natein Pathian bia taktak chungah hin a za tlila tein Pathian mi thlacam pin a kan tuah piak khawh bal lo. Cucu zeidah chin kan duh ti si ahcun kan duh piami kan saduhthah mi te kha kan inn chungah kan i hruai lo. Kan saduhthah zong a si lo mi vawlei nawlnawl sa sawhmi a simi vawlei tasa duh sawhmi a simi kha kan inn chungah kha kan i suai i bia kan i ruah. Cuti kan nung si ahcun zei ruangah dah kan fale kanmah zong seh Pathian le cun kan ṭhang kho lai. Cucaah cun tuzan caan ah ka hawikom dawh vialte a donghnak le bantukin chim ka duhmi cu Timote cu tlangval note a si caah tlangval note ka ti tiah hin Minung pakhat nih kung le thung in Pathian a phuan cangmi a si an ti. Minung pakhat nih kung le nga in Pathian a phuanmi a si tiah kan ti. Cucaah zei khong va si man sehlaw kannih cu Pathian biang sing a kai lomi kan si caah tlangval note kan van ti duhnak a si. Cucaah cu tlangval note a si caah Nangmah cu tlangval te na si caah hiti ka van ching lai. Tlangval lio ta zeidah dohkhantu a tampi kan si ahcun tangka duhnak le nu le nu duhnak hi tlangval lio ahcun khua tlong ah hi cun thinlung chungah a ung bi ko. Rumnak taktak hi a ung theng lo. Cucaah cun tuzan caan ah ka hawikom dawh vialte hna tlangval note na si cucaah nangmah zong hi Pathian bia na ching seh na khua tlawng hna a si seh na ung na a si seh na lungput ah hin Pathian bia le na ta chun na lai te ara ti lemang ka si. Cucaah cu hi ka Bible cacang hi zei rung ah hi tu te voi ni voi thong tia rel ka du ka ti si ahcun Cathiang hi a dila in Pathian thaw a chuah hnawhmi Cathiang hi Pathian a dila thaw a chuah hnawh timi hi biafang hi na thlau lai lo e nifa tinte na cing ke la mi nih na cung le nangmah le a fing deuhmi a ra ung zong hi. Pathian bia na la peng lai. Na der thaw zongah hi bia hi na la lai a ra ti na. Pathian bia thazaang a pe. Cathiang a dih lai Pathian nih thlaw a chuah mi a si. Biatak cawnpiak hna caah le palnak cawnpiak hna caah alnak caah le palmi remnak ding te ah nunnak ding cawnpiak hna caah a ṭhahnemmi a ra si tiah Pathian a paw nih a ra thazaang a rak pe. Cucaah cun tuzan caan ah ka hawikom dawt vialte hna zei ruangah dah tete ka chim hika Baibal cacang hi aho cio baw nih hin nunnak dihlak hi i cinken u seh law a chan chan cu ka nunnak hi khua ka ruah. Pastor a nunnak hi ka zoh. Evangelist pawl hna chung ah a nunnak ka zoh. Ka zoh si sia cun ka duh lo na a tling tuk. Ka duh lo na hi an tling tu caah minung si leng ka zoh peng. Natein zei ruangah dah anmah cu minung bei cu a si tu Pathian an si lo cu. Tite ka ka van thei ṭhan i hika Pathian bia Cathiang hi ka van hmuh ṭhan i zei ruangah dah pastor a nunning Pathian karhlang kan ting. Zei ruangah dah evangelist thawngṭha a chimtu vialte hna karhlang ka ting. Cathiang in zoh lo in Cathiang in kan zoh lo si sia cun amah le in thianghlimnak amah le in tuah khawhnak tlawmpal kan va ngei dih sia cun amah le in tlawmpal ka tuah kho deuh cang tima lungput ka ring ngei cang. Cucaah cun Cathiang in kan van zoh si sia cun nifa tein kan chanbaunak le kan ṭhalonak le kan mu le ka a sing a pi lo zia le kan lungput a sing a pi zia lo kha nifa tein a ka hngalh. Cucaah cun Paul nih Timote cu Cathiang hi a dila in thaw a chuah mi a si caah palnak le remnak le ṭhatlonak vialte hin hika hi nai zohchun pen hna lai tiah thazaang fa taktak in a ra pe hna a si. Tuzan caan ah ka hawikom do vialte nang tah zeitin dah nan innchungkhar ah hin Pathian bia taktak a si lomi vawlei tasa na duhnak sawhmi na inn chungah kha na lenter a si si ahcun cucu nung nih cun Pathian bia taktak kha an kalter lai i na innchungkhar ah khan Pathian bia taktak a si lomi nangmah nan i duh taktakmi nangmah nan i duhmi Pathian nih a duh lo nangmah na pumpak sasai na pung nih a duhmi lawngte nan innchungkhar ah nan i hruaite na innchungkhar nan i urte na innchungkhar hruaitu ah nan i mang a si si ahcun cucu ti a nung tukmi a si. Pathian taktak na innchungkhar nan ser lo si ahcun ra zoh hmanh nangmah na chan ah mah hi hei tu ti a tlami na si si ahcun na fale cungah cun thazang a dernak a lam lawm te a si. Tuisan chan ah ka hawikom deuh vialte hna Pathian bia hi zeitin man ha hi na innchungkhar na ching lo na innchungkhar hi na hruai te ding hi thazang pe kan duh. Cucaah cun kanmah kan duhmi kha kan innchungkhar hruai te lo in Pathian a duhmi kan innchungkhar kan i hruai te in kan i duh ting kan innchungkhar kan i uter ding a si timi a si seh ting saduhthah ha nge na usih law cu ve bantuin Timote nih Paul nih Timote thawngṭha bia a rak kuan a rak chim bantuk tein tlangval note a rak si bantuk tein kanmah zong kan innchungkhar in kanmah kan si khawh to tein Pathian a bia kha kan innchungkhar batai ṭang hna seh law kanmah a lengah tatat ṭiṭha LRD a cozah e coronavirus timi te lawng kha kan innchungkhar hruai te lo i Pathian a bia tu kha kan innchungkhar kanmah ka pumpak kan mu le ka kan chawva vialte kha hruai te hna usih law cuti kan no si sia cun Pathian nih timhpiakmi hmailei ah kan kal thluahmah ko lai tiah tuzan caan ah Pathian bia thazaang kan i pe khawhmi siseh law a ṭhami um siseh ahcun Pa Pathian thluachuahnak kan pe pe ko seh. A ngaitu vialte nan cung ah lunglawm tampi ka ngei. Amen.